Profesór sira satisfás ho sistema repartisaun ba idade reforma ne'ebé mak governu implementa ba funsionáriu públiku sira. Ho aprezentasaun ne'ebé mak ekipa konjunta husi Ministériu Edukasaun, Komisaun Funsaun Públika no Institutu Seguransa Sosiál ba profesór sira, kona-ba rejime no sistema sira ne'ebé mak governu implementa ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak tama ona ba idade reforma. Profesór sira satisfás ho rejime no sistema ne'ebé mak governu implementa ba funsionáriu sira ne'ebé mak tama ona ba idade reforma, tanba konsidera Estadu bele rekoñese sira-nia dedikasaun iha setór edukasaun. Ko'alia ho ami, fó hatene, depois la iha, ante, iha lei obrigativu. Maibé iha kondisaun ida ne'ebé maka profesór sira ne'ebé maka iha ona tinan 65 anos ba leten, nia iha lei obrigatóriu atu reforma. Nune'e mós ba iha profesór ida ne'ebé ema bolu dehan katak doensa prolongada, katak moras ne'e moras beibeik nia la mai eskola nune'e. Entaun oinsá para fó hatene mai hanesan iha saida, dala ruma iha eskola ne'e barak dúvida hela. Atu hanorin ka, ha'u moras ka, entaun ho ministru nia prezensa ida-ne'e ne'e, mai fó hanoin ba ida ne'ebé mak hanesan idade katuas ho ferik ona, sira mós iha sente dehan katak, oh, afinál regra ne'e mak hanesan ne'e, ami bele hatama ami-nia reforma, i atu reforma lalais, i sira ne'ebé mak seidauk sei hein mós reforma ne'ebé mak aprova ona husi Parlamentu ba promulga ona iha Prezidente, i nune'e iha 2026 bele hetan mós ninian reforma. Bem, ita tuir prosesu ne'ebé mak iha. Kalau ita haree, buat ida prosesu, mai iha ne'ebá ohin esplika, ida husi tranzitóriu, hanorin 2002 to'o 2017, ne'e governu atende to'o iha ne'ebá. Depois mai fila fali ida iha 2017, ne'e tama ona buat ida bolu naran seguransa. Ha'u haree ba buat sira-ne'e di'ak, depois ho sosiedade, husi governu tama ona iha be sosiál ninian, i ho saláriu mós, se aban-bainrua reforma mós, mais ou menus, hanesan bele sente satisfeitu, nu'udar katuas ona to'o idade, nia hetan mós, nia bele hetan di'ak ba ninia, hanesan goza ba ninian, vida katuas ninian. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór sira ne'ebé mak tama ba reforma obrigatóriu hamutuk 2000 resin, husi númeru ne'e profesór ne'ebé mak ho moras prolongada hamutuk 200 resin. Ekipa kobertura, GMN.